Nijang Karbi Anglong arlo Bithung Rengthama constituency arlo Kuthepi havar along Voterang FC atum pen chepatirpi ponsi rong rup ajo atovar lapen tovarpi haihui along kapangthir asai kedeng pon. Kangthir-et pen kedo henlo rong rup ajo akeklar kedo lapen arahi kedo. Ingthir-et pen le jongsi dolote keso ke-un-e antame ingrai muchot. Lapusonsi kapangthirpo amen pen Voterang FC atum sitame Nijang Karbi Anglong arlo Kuthepi ahavar malom kedo-an rong rup ajo atovar, tovarpi haihui malom anta mesen pen kepangthir pon asai deng ponsi rong rup ajo antame paklar borsi keklar bor angthek dolo. Voterang FC atum kachepatirpi labangso kapangthir asai kedeng pon along rong rup ariso ejang atum an sitame chetodunsi bangso kapangthir asai pachun pon pamelo. Voterang FC pen akemang pon alamthe kaningje pon ke non kevangjilang arni aningkan angbong ke prekjek ason lapen nanghumeme asai haihui sitame klem pon thujilang. Lapen rong rup ajo ansose kapeklar pon thu thekji aphan nelitum klem pon bomjilang pusi kachethan alamthe chepaklang pon. Tum pini labangso ajai mek kedeng pon lake nelitum rong apangthir asai si nelitum riso ejang atum pen labangso asai deng ponlo. Lapen nelitum labangso asai kapachun kechengsi, kechun ke-success pu nelitum chechini pemelo. Athe mene nelitum along rong rup sarpi sarpo atum pusitame nelitum aphan hirjume do. Lasi nelitum kechengsi ada. Non ephrang kevangjilang ke nelitum prekjek ason lapen manghumeme ason pusitame nelitum kasonse ponji do. Lasi nelitum Voterang FC pen aphrang pen nelitum ningjelo ke. Kemesen asai ansi nelitum kengkam chior ponji pusi nelitum rat det aphan pusitame nelitum lamthe chepaklanglo. Lapen labangso lamthe chepaklangdet pen pusitame nelitum asai nanglitum nangtheklonglo rat det pusitame. Lasi non kevangjilang arni pusitame ansose si nelitum rong rup punoi riso ejang atum pen chingki chethan pensi, rong rup chepaklari aphan nelitum bor-i ponpo. Lasi nelitum labangso ajai mek kedeng komatne le nelitum aphan tangka mahal hai nangrap u lapu ta kali, nelitum labangso Kuthepi rat det pen chingrum pensi nelitum labangso asai klem ponlo. Dongkomkam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.